The Chin Post zohtu le ngaitu nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 23 Vaute ni sarih zinglei thawng chimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu. Namcawhnak in Pu Kin Khan Siam a thattu Lal Umpuia cu YMA nih an tlaih. Khin U peng hriamngan tlak ruangah ngakchia pakhat nunnak a liam. Minmu peng khua pakhat ah tualchung mi tlaih le thah an tong. Thawngchimnak kan thawk cang lai. Mizoram khualipi Aizawl Ainawn veng khuasa North Hlim En khuami Pu King Than Siam kum 26 cu March ni nga zinglei ah khan Lalawmpui ah a um ṭhutnak hmun fiang in theih lomi nih nam in a sawh i a thi tiah theih a si. A thattu Lalawmpui ah kum 25 cu March ni ruk zinglei ah Bilkhawthlir YMA nih an tlaih khawh tiah theih a si. Cu thil a can lio cu zarhpi ni biakinn pumh kal lio caan a si caah minung an king ngai i hi thil a can lio ah mithmutu tette cu an um lo nain an pahnih bia an i el hnuah i thahnawnnak a chuah hi a si lai tiah zumh a si. Pu Kin Khan Siam cu namsaw a ton hnuah a pawngkam ummi nih sizung ah an kalpi hnuah a nunnak a liam tiah theih a si. Lalawmpuia cu a zaam nain March ni ruk zinglei ah Kolasib khua pawngah YMA nih an tlaih i Lalawmpuia hi thonginn in a chuakmi a si. Umnak taktak a ngeimi zong a si lo tiah theih a si. Myanmar lei media cheukhat nih cun Pu Kin Kham Siam hi Myanmar rammi a rak si tiah an langhter. Matupi khuachung um tanghra camipuai a tuahtu ding siangngakchia hna cu sac ralbawi Biuhahmu Ye Caw nih minung pakhat ah chiat thong 15 a pek hna tiah theih a si. Chin ramkulh Matupi ah sac kuttang um tanghra camipuai cu a ra laimi March ni riat in an thok cang lai. Matupi khuachung cu February ni ruk in tanghra camipuai an tual chung vialte Khualtlung cazin caan kel tein an check lai tiah theih a si. Naitan zongah sac ralkap nih tanghra camipuai tuah chungah Matupi peng lam hna cu an phih lai tiah thawngpang a leng cang. Nizan zanṭim ah Matupi khuachung ah sac ralkap leilung hna cu khuachung ah an i chok len i zeithil a can cu khuami nih an thei lo. Khuami hna nih an ruahnak ahcun tualchung hriamtlai phu nih drone an thlah caah a si kho tiah an chim. Matupi khuachung ah eiding le facang an dongh cahnak kongah sac ralkap lei in zeihmanh tawlrelnak a um lo caah Khrihfabu nih khuachung ah facang a luh khawh nakhnga an tawlrel. Matupi khuachung a phan tharmi pengkomh khuabawi U Caw Nging nih cun kanmah ca cu vanlawng in riahcaw kan kuat lai. Nanmah mipi pawl hi ei awk ngei loin nan um lai tiah facang cah dingin GAD zung a phanmi rian ngeitu hna cu hrocer in a rak hna tiah theih a si. Sagaing ramṭhen Khin U peng Mung Hlah khuapawng ah sac ralkap nih March ni ruk zinglei ah hriamngan an thlah caah ralhrial dirhmun in a ummi kum riat ngakchia nu pakhat a nunnak a liam tiah tualchung mi hna nih an chim. Sac ralkap nih hriamngan an thlah ruangah Mung Hlah khua telin khuate pasarih in khuami thongriat hrawng ralhrial dirhmun kan phan tiah tualchung mi hna nih cun an chim. Zinglei suimilam pahra hrawng ah sac ralkap hna cu hriamngan i thlah pinah Mung Hlah khua chungah an lut tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Sac ralkap nih khuachung ah rallam an sial ruangah tualchung mi thongriat nih ral an hrialnak kong le hriamngan an thlah ruangah ngakchia pakhat a nunnak a liamnak kongah sac kuttang um Sagaing ramṭhen chimnak nawlngeitu Ministry of Social Affairs U E Hlaing nih cun hi thil cang kong hi zeihmanh ka thei rih lo tiah a chim. Sagaing ramṭhen Injo ah PDF bawmhnak nan pek hna tiin March ni thum in ni nga tiang ni thum chungah CDM sayamah pathum tel in tualchung mi 22 tlaih an tong i cu chungah minung pathum cu March ni nga ah an thlah ṭhan hna tiah tualchung mi le PDF chungtel hna nih an chim. March ni thum ah tualchung hriamtlai phu chungtel minung pahnih sac ralkap nih an tlaih hna hnu ah Tlaih a tongmi hna he pehtlaihnak a ngei tiah an puhmi hna cu lunghrinh in an tlaih hna tiah Indo peng PDF chimnak nawlngeitu nih March ni ruk ah a chim. March ni thum zinglei ah Pakapha PDF chungtel pahnih tlaih an tong. Tlaih a tongmi hna he pehtlaihnak an ngei. Bawmchanhnak an tuah tiah an ruahdamhmi hna minung 22 an tlaih hna. Cu chungah pathum cu an thlah ṭhan hna i 19 an tang tiah a chim. Tlaihkhih a tongmi hna chungah CDM tuahtu sianginn cachim sayamah pathum an i tel. Tlaih a tongmi hna dihlak hi Indo hrambun sac kha mah yaza 86 nih. an tlaih hna tiah tualchung mi nih an chim. Sac ralkap hna cu March ni ruk zinglei zongah khuachung hmunkip ah leilung in an i chok i ngiatthlainak fakpi in an tuah tiah Indraw khuachung ummi pakhat nih a chim. March ni thum lio ah Indraw khualai lamtonnak hmun ah ralvennak a tuahtu sac ralkap zawhmi leilung cu PDF chungtel pahnih nih Bomb puah hnawh dingin an i timhtuah lio ah ruah lo piin i chuahsualnak a can caah Indraw PDF chungtel pahnih an nunnak a rak liam. Nunnak liammi mipi ralkap pahnih ruak va zoh dingin a kalmi PDF chungtel pahnih cu March ni thum ah sac ralkap nih an rak tlaih ve hna. Cu hnu ah March ni li in March ni nga tiang nihnih chungah CDM tuahtu sayamah le khuachung mirum deuh cu an tlaih hna tiah tualchung ummi nih an chim. Ramkhel lei thongtla bawmhnak a tuahtu AAPP nih March ni thum ah a langhter ning ah sac ralkap nih uknak an lak kum hnih luan chungah ram pumpi huap in tualchung mi thong 1620 tlaih an tong. Cu chungah Sagaing ramṭhen in thong 212 an i tel tiah a langhter. Mandalay Patingci peng chung Seidoci tiluannak zirhpiakmi ah lutanmi pa pakhat cu a ruak kan hmuh. A ruak cu sizung ah kan kalpi tiah mi bawmchantu phu hna sinin theih a si. Mipa pakhat a ruak cu March nili zan ah kan hmuh i March ninga zanlei ah kan lak tiah an chim. A ruak cu ti cungah a rak i vuan. Kan lak khawh hnuah sizung ah kan kuat tiah mi ruak latu ah a telmi mi bawmchantu phu chungtel ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Ruak an hmuhnak Seidoci tiluannak zerhpiakmi cu Mattaya in Patingci lei ah a luangmi a si. Magway ramṭhen Gangaw peng Min khua in a chuakmi sac ralkap hna cu an hnu zul in PDF nih an doh hna. Cu dohnak ahcun PDF lei in Pakapha Naka Nginawng phu hruaitu U Zaw Zaw le ralkap Pi Phio an nunnak a liam i sac ralkap lei in pali an thi tiah Pakapha Naka Nginawng phu in ṭuanvo ngeitu nih a chim. March nikhat ah Gangaw Khalaya sawmngai in a chuakmi sac ralkap hna cu Min khua lei ah rallam sial in an luh lioah tualchung hriamtlai phu hna nih an hnulei in a thli tein an doh hna caah sac ralkap pahnih an thi tiah theih a si. Rallam sialtu sac ralkap hna cu March nihnih ah Min palek sakhan in Gangaw peng lei an panh ah Pakapha Ngaka Nginawng phu nih an doh ṭhan hna. Kap hnih kar kahdohnak ruangah tualchung hriamtlai Naka Nginawng phu in hruaitu U Zaw Zaw le ralkap Pi Phio an nunnak a liam. Sac ralkap lei in minung pahnih an thi. Sac ralkap Khalaya 50 nih Gangaw in Min khua lei ah rallam an sial hi zarhkhat leng a si cang. Min khua in Gangaw lei an kir ah Pakapha Naka Nginawng nih an hnu in an doh hna i kaphnih kar kahdohnak a chuah hi a si. Kanmah lei in hmaikal pahnih an nunnak a liam tiah Pakapha Naka Nginawng phu in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Tutan kan thawng chimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna.